ñĕt čim ta dŏ dŏ, anai kơ găm mơ̆ anŭn yua ƀơ̆. Lui. Anai lui rih kơ čăk kơ čim hmâo jơ̆ ta. Lui. Anai kơ đăp čim. Yang kơ jơ̆ ta. Lui, čim hăng čăk hơi, lui. Ơ, đŏ ntŭm phŭt tŭn anai. Lui, sui, lui. Ơ, tơlơi wơ̆t anai nô. Ơ, ñu răk kăn sui, lui. Ơ, vòng 1, vòng 2, vòng 3, yơh anai. Tơlơi. Phŭt anai. Lui, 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 ñu mă, mă tui lui, tui đŏ, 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 mă lui. Phŭt lĕ, vòng 1 lĕ, ntŭm phŭt tŭn anai jŏn. Nao čim lui, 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 mă lui. Thì vòng 2 đŏ. Čim lui lui lăng mă lui, đu mơ̆ng anai. Ui, mă kơ anai tui. Ntŭm phŭt đĕ. Ih, mui a. Mui krô a. Harap cuma harap cik dua tu. Mă đan či ƀut 40 anŭn. Ƀi phŭt pơtah anŏ dŭn hơtŏ. Hă? Ƀi phŭt pơtah ăn thông.